Tias txhij lawm khov suab muaj tej ib zog. Tsis zaj tas li yog. Yog tias txhij lawm muaj tej peb zog. Tsis tau pom ua txhij npaum li no li. Yog hais tias txhij lawm los tsis tau. Txhij lawm khov suab muaj tej nrov nrov txais tos aib tsav muag. Suab muaj tej nrov nrov rau MC tus neeg zoo nkauj zoj ntxiv. Nyob rau hauv hoob no leej twg tuaj tshiab tshaj plaws? Coob kawg nkaus thiab yom. Cov neeg qub puas muaj thiab? Thov lub suab muaj tej rau cov neeg mus hav xij thiab yom. Kuj tias kuv thov nej nam kuv lub npe yom, kuv lub npe kuj hu tias Tsav Xeem Muas yom. Ab dij ntawm kuv kuj hais tias yog ib tug nab xwb xam, tab sis uas yav tag los kuv kuj hais tias tso siab kawm ntawv yom, mus kawm nyob rau teb chaws Nyab Laj na. Kawm cob los lub sij hawm thaum kawm xav hais tias tso siab kawm tag yuav los ua hauj lwm thiaj hais tias pab tau yus tsev neeg thiab pab tau yus niam yus txiv na txoj kev txom nyem yom. Tiam sis thaum kawm tag los lawm los ua hauj lwm yom, xws li tam sim no kuj hais tias a txij pab tsub npas kuj hais tias pes a cas xom na, tam sim no kuj tseem pes a cas xom yom. Ces kuj hais tias kawm tag los xav hais tias yuav los ua hauj lwm ces yuav pab tau yus niam yus txiv, tiam sis mas los ua hauj lwm nyiaj tsis txaus siv, npas has nyiaj tsis txaus siv na. Ces yus niam yus txiv cia cia siab rau yus, tiam sis los ua hauj lwm li ob xyoos tiam sis tsis muaj ib qho nyiaj uas yuav xa rau yus niam yus txiv li na. Qhov no yog ib qho tias txaus tu siab thiab yus txaus tu siab tshaj plaws, yus niam yus txiv lawv pab yus tshaj plaws tiam sis yus tsis xam maj yuav pab tau lawv yom. Yog li ntawd yus thiaj li hais tias yuav tsum npeej sij hawm los ua hauj lwm xwb, ua hauj lwm xwb. Tiam sis ua xib fwb no ces yog ua hauj lwm xwb ces yuav tsum hais tias qhia pheej xwb, yog tias tsis ua lwm yam. Yog li ntawd qhia pheej thaum muaj nab nyias kuj tau qhia, thaum tsis muaj nab nyias kuj tsis tau qhia. Yog li ntawd thiaj hais tias txoj kev tshaj plaws kuj hais tias muaj ib tug phooj ywg los faj rau kaj rau kuv lub txuj lub kib no xws li tias tus phooj ywg Teb Xeem li yom. Thov lub suab muaj tej rau kuv tus ob las. Thiab tsis tas li ntawd kuj hais tias muaj tus qhuab tau lub xeeb thas uas pab kuv tas li kuj yog tias a cas npu lab yom, thov lub suab muaj. Yog li ntawd kuv, qhov kuv los ua nyob rau hauv no 100% no kuj hais tias yog kuv kuj hais tias pab thab cai los ntawm npaum li xav, npaum li xav, vim rau qhov tias npaum li xav nws yog ib lub npaum li xav zoo thiab nws mab khoom li nyab nyas tom nej yom, tiam sis mas qhov hais tias lawv nyab nyas thiab tsis nyas ntawd yog peb los saib ua ke yom. Yog li ntawd nej txhua txhua tus puas tau phob mus saib os? Phob yom. Puas tau phob 100%? Phob yom. Yog li ntawd peb mus saib ua ke yom. Xws li yav tag los peb kuj hais tias xais rau tim daim ka dais no tiam sis mas hnub no tsis muaj fais no ces peb saib hauv phau ntawv no xwb yom. Yog li ntawd, hnub no kuv xav nug nej hais tias kev nrhiav nyiaj nyob rau pab cuj npas tam sim no puas nyuaj thiab? Nyuaj puas yog mas? Xws li tias cov neeg kawm txawv teb chaws los txog ib txhia tseem vaj ngas puas yog mas? Yog li ntawd kuv kuj pom tau tias txoj kev nrhiav nyiaj niaj hnub suav mo nrhiav nyuaj na. Thiab tiam sis mas yog tias hnub no nej txawm muaj hauj lwm zoo lawm, tab sis muaj ib txoj hauj lwm xwm uas nej npeej sij hawm los ua, es xam maj muaj lais daib rau nej ob lub kav faus li no puas zoo dua ib lub mas? Zoo puas yog mas? Thiab tsis tas li ntawd cov no kuj yog tias cov uas Facebook, yav tag los peb tsis tau siv Facebook puas yog? Xab mais xyoo 2000 peb tsis tau siv Facebook puas yog? Cov no xws li tias Facebook, YouTube lossis tias WhatsApp tej no na, cov program no lawv ib txhia xav hais tias lib lawm ces yuav zoo zoo siab yom, tiam sis tiag tiag nws yog thu la kij, thu la kij. Lawv xaab tiav los lawm yom, ces lawv nyob qhov twg los kuj xij. Peb tsis paub tiam sis peb siv zoo zoo siab xwb tiam sis mas tus caub khoom no nplua nuj lawm luag puas yog mas? Nej xav tias tus caub khoom Facebook puas nplua nuj thiab? Nplua nuj puas yog mas? Yog li ntawd thiaj tias nyob rau xab mais tam sim no nws hais tias muaj khuam kaub nab mus tib tib, peb tsis ka las tis hais tias a no qhuab saum yuav muaj khuam kaub nab mus deb npaum li cas tiam sis nyob rau tam sim no peb pom, xws li peb pom kuj muaj hais tias Facebook, WhatsApp cov no nkag los puas yog? Yav tag los peb mus muag khoom tom tej, xws li peb pom lawv muag hauv tej hab tiam sis xab mais no los tsis muag lawm, lawv muag hauv tej online lawm xwb puas yog mas? Yog li ntawd hnub no yog tias peb tsis nrhiav hauj lwm ib txoj hauj lwm rau peb ua na, peb tsis nrhiav hauj lwm xwm los haj qhov rau peb. Nim no tias yav tag los peb muaj hauj lwm ua tiam sis tom ntej no peb yuav tsum tias yog ib co hais tias poob hauj lwm tshaj plaws. Nyob rau teb chaws Thaib lawv laij cov neeg uas nyob rau hauv tej thab nab qha ntau leej heev los lawm yom, thiaj tias hnub no peb muaj ib txoj hauj lwm xwb los yeej zoo kawg tiam sis peb xam maj nrhiav ib txoj hauj lwm xwm los haj qhov peb qhov hauj lwm laib yom. Peb los saib rau sab tom no. Xws li hais tias qhov no lawv kuj hais tias vib thi khib ntawm cov neeg nplua nuj yom, vib thi khib ntawm cov neeg nplua nuj. Xws li tias tus thib ib no kuj hais tias Donald Trump, nej puas tau khaws paub thiab? Khaws puas yog na? Puas tau khaws pom na? Tsis pom yom. Kuv los tsis tau pom, tsuas pom hauv nam thiab hauv duab nkaus xwb yom. Tus thaj thib ob kuj tias Robert Kiyosaki. Xws li tias Donald Trump kuj yog ib tug tias ma has xes thim an dab tub tub khoom loj lawm, nws kuj yog tias pem phub nam nyob rau teb chaws Amelikas. Robert Kiyosaki kuj yog ib tug neeg hais tias sau phau ntawv tias Pho Luais Xom Luj tau khais di an dab thib neeb khoom loj lawm. Xws li ob tug pab thas no lawv yog ob tug pab thas uas pem ma has xes thim an dab tub tub khoom loj lawm. Nkawd neb nam hais tias hnub no yog tias peb tsis muaj khoom mub tsis muaj pab xob kas yom, peb xam maj los lawm tub caj thub laj kib khw khai. Li no nej xav tias thub laj kib khw khai puas zoo thiab? Zoo puas yog? Thiab nkawd xav lub los hais tias nyob rau hauv ntiaj teb no tib neeg txhua txhua tus neeg tsuas tau ob txoj kev no nkaus xwb. Xws li txoj thib ib, kawm paub 20 lub xyoo, tab sis neeg feem coob 95% yuav los nrhiav ua hauj lwm pab cam. Lam caj ua hauj lwm pab cam 40 xyoo npuas rau 20 lub xyoo, 60 lub xyoo lawm, tsuas tshuav sij hawm li 5 lub xyoo xaiv xiv lossis tias muaj ua kaj nrog tus neeg koj hlub, nrog tus neeg uas koj hlub nyob, lossis tias ib xab laj phaj koj yuav mus qhov twg tau, tab sis mas tsuas tshuav sij hawm li 5 xyoo xwb. Txoj hau kev thib ob xws li tias kawm paub 20 lub xyoo ib yam nkaus, tab sis los ua hauj lwm li 5 hais 6 xyoo, xam ntev yom, muaj ua kaj hais tias mus nrog tus neeg yus hlub nyob ib xab laj phaj thav dab kam nws lab ve las, koj xav mus thooj thiaj qhov twg los tau, tab sis lais hab tsis yus, koj tsis tau lais hab los li qub thiab na. Yog li ntawd, ob txoj hau kev no nej xav hais tias nej xaiv txoj thib ib los txoj thib ob? Txoj thib ob yog. Yog li ntawd txoj thib ob no nej xav tias yus ua dab tsi tej lais? Tsis paub yog. Yog li ntawd peb los saib qhov sab tom no yom. Qhov sab tom no, xws li lawv hais tias, qhov no lawv hais tias nws xi dab ngas xi pab phej. Xws li tias tus Robert Kiyosaki nws xav lub los hais tias nyob rau hauv qab ntuj no txhua txhua txoj hau kev nrhiav nyiaj nws los ntawm plaub txoj hau kev no nkaus xwb. Sab xis dub lawv hais tias koj yuav tsum muab heev npuam rau ve las mus ua koj thiaj laib nyiaj. Yog hnub twg koj muaj mob muaj nkeeg koj qhaj, xav dais tias koj tsis laib nyiaj lawm. Nyob rau sab xis daj tom no lawv tias koj muab heev npuam rau ve las mus ua ib yam nkaus, tab sis koj ua ib lub sij hawm xwb, koj xam maj so tau tab sis lais hab tsis so. Koj xam maj muaj sij hawm mus thooj thiaj nyob qhov twg los yeej tau, tab sis koj tsis tau nyiaj li qub. Peb los saib tus ceg yom, xws li tias tus ib no lawv tias cauv khoom, tus no kuj tias lub caab. Lub caab no mais theem hais tias cov neeg uas tias ua hauj lwm pab cam, tsis hais thab ham tam luaj lossis kav mob ko xau haib xau na yom. Ua hauj lwm pes lub caab xws li tias cov neeg ua hauj lwm uas muaj nyiaj hli noj yom, nyiaj hli caam kav, xws li tias pes a cas xom 2 lab toj hli npaum 3 lab toj hli npaum pab mas no yom. Tab sis lub caab no hais tias puas zoo, kuj hais tias zoo puas yog mas, xam maj yuav liab tau yus tus kheej, tab sis lub caab no tsis muaj ua kaj yuav luais tau puas yog mas. Raws li peb pom cov neeg ua thab ham tam luaj ua kav mob ko xau haib xau na, tsis muaj ua kaj yuav nplua nuj tau puas yog mas. Thiab ib qho ntxiv, yus qhaj tsis tau, yog tias yus qhaj yus tsis mus hauj lwm yus muaj mob, nej xav tias lawv puas txiav yus nyiaj thiab? Txiav puas yog mas. Sab hauv no lawv tias tus S, S no yog hais tias thub laj kij xuas tuas, nws piaj mus yooj yooj yim hais tias nej pawg ib lub hab yog peb lub hab no, qhov tseem ceeb tshaj plaws, cam pes tshaj plaws nej yuav tsum muaj thwm puas yog? Thwm li 10 lab 20 lab thiaj xam maj yuav pawg tau ib lub hab puas yog mas. Thiab ib qho ntxiv, xws muab hais tias hnub no los nag lossis tias nej mus pus mus ngas lossis tias nej muaj mob muaj nkeeg nej muab nej lub hab kaw lawm, nej xav tias nej puas tau nyiaj li qub lawm? Tsis tau puas yog mas. Nej yuav tsum hais tias pab cam ntawm tab loj li, thaum twg tias nej tsis pab cam nej tsis qheb hab ces nej tsis tau nyiaj lawm puas yog mas. Nej tsis muaj ua kaj yuav mus tau mus thooj thiaj nrog lwm tus, tsis muaj ua kaj yuav mus qhov twg li puas yog mas. Thiab tsis tas li ntawd yog tias yus so lawm yus tsis tau nyiaj lawm. Sab tom no lawv tias tus I no lawv hais tias nab loos thwm, nab loos thwm no mais theem hais tias cov neeg uas muaj nyiaj ntau ntau es coj mus tso thab nab qha noj nyiaj lossis tias coj mus xaab hoo ham, xaab hoob xiaum lossis tias mus xaab pab nab mas tej ntawd yom. Tab sis nab loos thwm no nej xav tias hnub no peb puas tau muaj thwm lawm? Tsis tau puas yog mas. Nab loos thwm mais theem li cov neeg muaj nyiaj li 100 lab ib pes twb twb puas yog mas. Tab sis hnub no peb tsis tau muaj, peb yuav ua cas ua tau puas yog mas. Los saib tus B, tus B lawv tias cauv khoom thub laj kij thim mis los pov. Mais theem hais tias zoo li tej niag YouTube, Unitel lossis tias Lao Telecom tej ntawd na, Facebook tej ntawd yom, lawv xaab tau lub lab bob tiav lawm ces lawv mus nyob qhov twg los lawv yeej tsis tau nyiaj li qub. Xam muab tias Unitel yom, peb tw nyiaj thoob teb chaws tab sis peb tsis pom tias tus cauj khoom nws yog tus twg npe hu li cas thiab zoo li cas yom, tab sis xyov nws puas yuav nyob hauv teb chaws los xyov nws mus thooj thiaj qhov twg lawm los nws tsis tau nyiaj li qub, puas yog na? Yog li ntawd nej xav tias peb puas muaj ua kaj yuav mus xaab tau ib lub lab bob li no tawm los na? Tsis muaj, puas yog na? Tab sis kuj txoj di hais tias peb lub npaum li xav kuj nyob rau hauv Xoo Npij no hauv no thiab. Thov lub suab npuaj teg no ntau rau Xab Xeb Mos.